Ég kom inn í grunnskóla Húnaþingsvestra sem staðsettur á Laugabakka. Hér rosalega mikil áhugi á leiklist. Hvers vegna? Það trúlega vegna þess að við settum upp skemmtilegt leikrit í fyrra sem að vakti mikinn áhuga hjá öðrum krökkum og hefur trúlega fengið alla þessa krakka til að koma hingað í ár og vilja taka þátt. Hvaða leikrit var þetta í fyrra? Það Tjaldið eftir Hallgrím Helgason. Varst þú með í því í fyrra? Já. Og hvað var svona skemmtilegt við það leikrit? Það var bara mjög skemmtilegt. Það var enda svolítið þungt svona. Það var mjög svona dramatík, já. En það var bara mjög gaman. Hvað það sem þið eru að fara að gera núna í ár? Það sem sagt leikrit hæfileika keppni sem heitir Perfect. Og bara meðan það kveikt á myndavélun og meðan það ekki kveikt á myndavélun. Þess bara áhörnundi fá að fylgjast með bara eins og við séu í stúdíói að fylgjast með keppninni. Og hvað margir sem eru að taka þátt núna í ár? Við erum 20 eitthvað held ég. Og hvað eru þið mörg í 8. 9. og 10. bekk hérna? 60 örgla. Já. Þetta eru svona margir krakkar. Já, já. Þetta stæðistu hóparnir, þessi þrír held ég. Og eru þið byrjuð eitthvað að æfa? Já, við erum byrjuð aðeins. En þið eruð að auglýsa eftir allskyns aðstoð. Hvað það sem ykkur vantar aðstoði? Bara næstum allt, bara sviðsmyndar, hönnun, lýsing, hljóðmenn, bara eiginlega allt sem kemur við leikritinu. Og eruð þið að sækast eftir þeim hér af svæðinu þá eða? Ja, svo sem skiptir ekki öllu máli, en það er náttúrulega alltaf gaman að hitta fólk sem er hérna í sveitinu og fá að hjálpa okkur. Hver leikstýrir ykkur? Guðrún Ósk. Nú ert þú að þjálfa þau og leikstýra þessu. Já. Hvernig áhuginn hér hjá krökkunum? Það alveg óbilandi áhugi, sko. Þau eru ofsalega áhugasum og virkilega gaman að vinna með þeim. Þetta byrjaði uppálega þannig að við vorum með sem sagt, valgrein sem hétt hljómlist og þá var það þannig að þau bjuggust til sitt eigið leikrit. En í fyrra þá sem sagt, tóku við þátt í þjóðleik og sem verkefn á landsvísu á vegum Þjóðleikhússins. Og þau voru ekkit voru mörg sem skráðu sig, þau voru ekki nema eitthvað 12, held ég sem skráðu sig fyrra og voru svolítið svona fúli yfir því að hljómlistin væri farin. En svo var þetta bara alveg ofboðslega skemmtilegt og við sem sagt, tókum hana leikrit eftir Hallgrím Helgason sem að reyndir rosalega á þau að fjalla sem sagt nauðgun á útihátíð. Þetta var svona allt öðru í sig heldur en það sem við höfðu gert áður. Og svo bara sprakk þetta allt upp núna, nú bara voru 25 held ég sem að sóttu að fá að vera með og mér varst það að þetta svolítið stór hópur, ég var ekki alveg vissum ég gæti tekið allan hópin inn. En svo fann ég þetta leikrit, Perfect, það eftir Hlín Agnarsdóttur og þetta eitt af leikritunum sem við áttum að fá að velja úr í fyrra, sem sagt í þjóðleiknum, ég fekk nokkur leikverk til að velja úr. Og það hentaði rosa vel vegna þess að það er, sem sagt, stór partur af krökkunum er að leika áhorfendur. Þannig að það er í rauninni ekkert mál að vera með þau mjög mörg. Og hvernig undirbýr maður sig? Ég sá að þið voruð svona að leika ykkur áðan. Hvað það sem þið gerir? Bara fyrir mig í leiki og eitthvað. Og æfum í dag. Er erfitt að losa hömlur og fara að leika? Stundum. Ekkert alltaf. En hvers virði það að vera með svona leiklistaval eins og hér er? Ég held að sé mjög gott fyrir krakka sem vilja fá tækifæri til að komast á svið og ná úr sér skrekknum eða við ætla lengra til dæmis og mjög gott, held ég. Og það rosalega gaman að sjá þessa krakka þegar þau eru farin að þora og þetta leikrit núna reynir rosalega á þau vegna þess að þetta er bæði söngur og við þetta erum reyndar með ofsalega mikla söngkonur hérna. Ég með ballettdans inn í þessu og ég með nútímadans og þetta eitthvað sem þau kunni ekki. Ég bara með vinkonu mína með mér sem er fyrir fimmleika þjálfari. Hún að hjálpa mér að búa til sem sagt dansana. Eða ekki hjálpa mér, ég veist, hún bara að gera þetta fyrir mig því ég ekki að gera þetta. Og löng hefð fyrir því að vera með leiklist og sönglist og svona hér á þessar slóðir? Nei, ég get ekki sagt það. Ekki svona alvöru leiklist það sem er leikstjóri og bara séð leiklistina, skilur við, ekki blandað hljóðfæraleik eða slíku. En það fínn tónlistaskóli hérna? Já, hann mjög fínn. Þannig að þið hafið í raun og verið allt til alls og þið eru ekkert svo fá. Nei, það ekki, nei, við höfum allt til alls og getum í raun gert hvað sem okkur langar til þannig. Við það ég hægt að stunda fótbolta, körfubolta og blak og slíkt. Og hér leiklistastarf, þannig að... Ykkur leiðist ekki neitt, ég sé það. Nei. Hvar þetta húsið þið ætlaði að sína? Félagsheimilinu á Hvannstóka og
eins og staðan í dag að þá stefnan sett á 7. mars. Ég allan búin að bóka húsið þá, vona að gangi eftir. En hérna, já. Bara gangi ykkur vel með þetta. Já, bara takk kærlega fyrir. Takk fyrir komuna. Mm.